Están preparados para cruzar el umbral. Ahora siente el umbral del pánico llegar hasta ti. ¿Alguna vez has sentido algo que te jala hacia la oscuridad, incluso en medio del bullicio ensordecedor de la ciudad? Cuando las luces de neón parpadean como ojos cansados y el aire huele a gasolina y desesperanza, yo lo siento. Cada segundo, cada latido que resuena en mi pecho como un tambor roto. Mi nombre es Javier, un sicario que ha caminado las calles polvorientas y húmedas del México. Un hombre que ha visto más sangre de la que cualquier alma debería soportar. Y desde hace meses cargo un peso que no puedo explicar, un fardo que me aplasta los hombros y me quema la garganta. Rituals malditos, susurros que se cuelan en mis oídos como serpientes en la noche, voces que me gritan cuando el silencio debería reinar, y una sombra que no me deja escapar. Una presencia que siento rozándome la piel incluso ahora, mientras la penumbra de este me envuelve. Si quieres saber qué hice, qué pecados mancharon mis manos temblorosas, y que viene por mí, una amenaza que acecha más allá de las paredes agrietadas, quédate hasta el final, porque el reloj está contando. Tic-tac, un sonido que resuena en mi cabeza como un martillo contra mi cráneo. No sé cuánto tiempo me queda. El sudor me corre por la frente como ríos salados, goteando sobre este papel amarillento, mientras escribo con un lápiz que se deshace entre mis dedos, escondido en un poro húmedo cerca del zócalo, donde el eco de las bocinas y los gritos de los vendedores se cuelan como ecos de un mundo que ya no me pertenece. Mi celular vibra sin cesar sobre el suelo frío, mensajes del cartel prometiendo muerte con palabras que cortan como vidrio en té. Encontramos Javier, no hay escape. El aire aquí dentro apesta a moho y a mi propio miedo. Un olor acre que se mezcla con el recuerdo de la sangre seca en mis manos. Siento un frío que me sube por la nuca, como si algo me estuviera mirando desde las sombras. Unos ojos invisibles que brillan en la oscuridad del rincón. Y un aliento helado que roza mi mejilla, haciendo que mi corazón se acelere hasta casi estallar. Este no es solo un escondite. Es una tumba que se cierra a mi alrededor, y cada crujido de las vigas viejas suena como un paso acercándose. Si decides seguir escuchando, prepárate, porque lo que voy a contar te llevará a los límites de tu propia cordura, y tal vez, solo tal vez, te salve de un destino que yo ya no puedo evitar. Nací en un barraco en Tepito, un rincón olvidado donde el olor a pólvora se mezclaba con el aroma dulce y ahumado de los tacos fritos que llenaban las calles al amanecer. Un perfume que se pegaba a la piel como una marca imborrable de mi infancia perdida. Era un hedor que cargaba historias de balas y supervivencia, un recordatorio constante de que la vida aquí era un juego de azar donde pocos ganaban, donde cada día era una apuesta contra la muerte. El aire caliente vibraba con el sonido de las bocinas desgarrando la quietud. Un coro caótico que se entrelazaba con los gritos de los vendedores ofreciendo frutas podridas y ropa usada. Sus voces roncas rasgando el día como cuchillos. Un alboroto que nunca cesaba, ni siquiera cuando la noche caía y las sombras se alargaban. Mi madre lavaba ropa para afuera, sus manos agrietadas por el jabón que le arrancaba la piel en tiras finas, los dedos temblando mientras el agua fría le cortaba como vidrio, y sus suspiros llenaban la noche como un lamento silencioso que se colaba por las rendijas del tejado de zinc, un sonido que se mezclaba con el goteo constante de una gotera en el suelo de tierra. Pasaba horas inclinada sobre un lavadero improvisado, el sonido del agua salpicando mezclado con su respiración entrecortada, un ritmo triste que marcaba los días y yo la veía desde la puerta. Un niño demasiado pequeño para entender, pero lo bastante grande para sentir el peso de su cansancio. El peso de una vida que se desmoronaba bajo sus hombros encorvados a mi padre. Lo mataron por una deuda cuando tenía 7 años. Un disparo seco que aún resuena en mis oídos como un eco que no se apaga. Un estallido que partió la noche y dejó un silencio que nunca llené. Un vacío que se llenaba solo con el llanto de mi madre esa noche. Un llanto que se filtraba por las paredes como un susurro de derrota. Lo recuerdo como una sombra alta, con manos callosas que olían a aceite de motor y a tierra de los campos de los pueblos cercanos donde trabajaba. Un hombre que me levantaba en sus brazos con una risa que ya no oigo, y un día simplemente no volvió, dejando solo un revólver oxidado que guardo bajo mi cama como un trofeo amargo.
su metal frío rozándome los dedos cuando lo toco en la oscuridad. Un contacto que me quema con recuerdos que no quiero revivir, y un hueco en mi pecho que nunca sanó. Vacío que crece con cada año que pasa, un dolor que se alimenta de mi soledad. Crecí en las calles, un niño descalzo corriendo entre los puestos abarrotados, el pavimento caliente quemándome las plantas de los pies como brasas vivas, robando pan de las panaderías con el corazón en la garganta, el sabor del miedo mezclándose con el pan duro que escondía bajo mi camisa, su textura áspera raspando mi piel como un castigo silencioso. El aire estaba lleno de polvo y humo, un velo que nublaba la vista mientras huía de los polis, cuyas botas golpeaban el suelo como tambores de guerra. Sus siluetas oscuras persiguiéndome entre el humo de los escapes y el griterío de la multitud, un caos que me tragaba entero. Cada esquina era un laberinto, cada sombra un peligro, y aprendí a esconderme en los rincones donde el sol no llegaba, oliendo a basura y a sudor ajeno, el hedor pegándose a mi ropa como una segunda piel. Allí, entre los cartones y las latas aplastadas, conocí a Luis, un amigo de la infancia con ojos brillantes y una sonrisa que prometía aventuras. Jugábamos entre los escombros, fingiendo ser héroes que escapaban de dragones invisibles. Y él siempre decía que un día nos iríamos de Tepito, que trabajaríamos en los campos de los pueblos o en los mercados, que tendríamos una vida mejor. Me dio un colgante roto, una cruz de madera que llevaba al cuello, y juramos que lo guardaríamos como símbolo de nuestra amistad. Pero Luis desapareció un día, sin un adiós, y los rumores decían que el cartel lo había llevado, que había intentado un ritual, y enloqueció, gritando sobre sombras que lo seguían. Años después encontré ese colgante en un cajón polvoriento, su madera astillada entre mis dedos, y sentí un escalofrío, como si su espíritu aún me buscara. A los 16, me uní al cartel no por deseo sino por necesidad. Un instinto que me empujaba a levantar la pistola por unos pesos arrugados que olían a sudor y desesperación. Su tacto grasiento entre mis dedos, mientras los contaba en la penumbra de un callejón. Dormía en callejones, el ruido de las bocinas y el murmullo de los borrachos arrullándome como una nana macabra. El frío del concreto filtrándose por mi ropa raída. Un frío que se clavaba en mis huesos y me hacía temblar hasta el amanecer, con el rocío de la mañana empapándome la cara. El dinero nunca alcanzaba, un puñado de billetes que se desvanecía entre las manos de los médicos que atendían a mi hermana y los caseros que golpeaban nuestra puerta, y veía a mi hermanita menor, con sus ojitos hundidos por la fiebre. Tosía sangre en una esquina del barraco, su cuerpecito temblando bajo una manta gastada que apenas la cubría. Su tos era un sonido que me partía el alma, un eco que rebotaba en las paredes de lata, un lamento que se mezclaba con el crujir del tejado bajo la lluvia, y yo me sentía inútil, un hermano que no podía salvarla, viendo cómo la enfermedad le robaba la luz de los ojos, cómo su piel se volvía ceniza bajo mis manos. La hambre golpeaba nuestra puerta como un tambor constante, un ritmo que aún resuena en mis pesadillas, un golpeteo que me despierta sudando, con el sabor de la bilis en la boca. Y cada noche, mientras el humo de las brasas de los puestos callejeros subía al cielo como una ofrenda al olvido, veía a otros sicarios con relojes de oro brillando bajo las luces de neón, carros nuevos rugiendo por las avenidas con un estruendo que sacudía el suelo, y me preguntaba cómo lo hacían. Eran hombres como yo, con rostros curtidos por el sol y las balas, pero algo en ellos había cambiado, un brillo en los ojos que no entendía, una seguridad que yo no tenía, y yo, con mi chaqueta rota y mis manos vacías, sentía envidia y miedo a partes iguales. Un nudo en el estómago que me decía que algún día estaría como ellos. Resistí por años, con el peso de la vergüenza en los hombros, una carga que me doblaba la espalda mientras caminaba entre los puestos. Las miradas de mi madre llenas de reproche, sus ojos húmedos brillando bajo, la luz de una vela que apenas alumbraba nuestro rincón. Una luz que temblaba como su esperanza. Me decía que había otro camino, que podía trabajar en los mercados o en los campos de los pueblos cercanos. Su voz suave pero firme, cargada de un sueño que yo ya había perdido. Pero yo sabía que esos caminos no pagaban medicinas ni llenaban estómagos, que las monedas que ganaba cargando sacos o vendiendo frutas no alcanzaban para pagar la tos de mi hermana, ni el llanto de mi madre. Ella rezaba todas las noches, sus labios moviéndose en silencios que no alcanzaba a oír,
un murmullo que llenaba el barraco con un eco sagrado, y yo la veía desde la puerta sintiendo que la estaba decepcionando con cada paso que daba hacia el cartel, cada mirada que evitaba al cruzar el umbral. Recuerdo una noche cuando la fiebre de mi hermana era más fuerte, mi madre me tomó de la mano, sus dedos fríos contra los míos, y me suplicó que no me perdiera, que encontrara la luz en medio de la oscuridad. Pero en mayo de 2025 cedí, rendido por la necesidad de salvar a los míos, por el sonido de la tos de mi hermana que se mezclaba con el llanto de mi madre, un coro de desesperación que me empujó al borde del abismo, un canto que me arrastró hacia el cartel como un río imposible de cruzar. Fue entonces cuando el cartel se convirtió en mi única salida, un pacto silencioso que firmé con mi sangre, sin saber que estaba sellando un destino mucho más oscuro de lo que jamás imaginé, un camino que me llevaría a las sombras de las que Luis me había advertido en susurros infantiles. Fue una noche húmeda, con la lluvia tamborileando en el tejado de zinc como si el cielo llorara conmigo. Cada gota un recordatorio de mi miseria, un golpeteo que resonaba en mi cabeza como un lamento que no podía silenciar, un sonido que se colaba en mi alma como un eco de los días perdidos. El aire estaba cargado de un olor a tierra mojada y metal oxidado, un aroma que se colaba por las grietas del barraco y se mezclaba con el sudor que me corría por la frente, goteando sobre mi rostro como lágrimas que no podía derramar, mientras el viento silbaba entre las paredes de lata, un lamento agudo que me helaba la piel y hacía temblar las cortinas raídas. Fue entonces, en mayo de 2025, cuando el patrón, el jefe del cartel, me llamó a un almacén cerca de la Merced, un lugar que apestaba a humedad y sangre vieja, un hedor que se adhería a la garganta como una amenaza silenciosa, un olor que me llenaba los pulmones con el peso de la muerte. Las paredes estaban cubiertas de grafitis que parecían ojos vigilándome desde la penumbra, figuras retorcidas pintadas con aerosol, que brillaban bajo la luz tenue de una lámpara parpadeante, su zumbido constante como un insecto atrapado, un sonido que se mezclaba con el goteo de agua desde el techo, cayendo en charcos oscuros que reflejaban mi rostro demacrado. El suelo estaba pegajoso bajo mis botas gastadas, un residuo oscuro que se adhería a mis suelas y dejaba huellas negras, una marca que sentía como un sello de mi nueva vida. Y el silencio dentro de esas paredes era pesado, roto solo por el crujir de las vigas viejas bajo el peso de la tormenta, un crujido que parecía advertirme de un colapso inminente. Sus ojos estaban hundidos como si la vida se le hubiera escapado por las cuencas, dos pozos oscuros que me miraban con una intensidad que me hacía temblar, un brillo que parecía ver más allá de mi piel, y su voz cortaba el silencio como un cuchillo afilado contra hueso, un sonido que se clavaba en mi alma, profundo y cortante. Javier dijo, señalando una mesa cubierta de sangre seca que brillaba bajo la luz parpadeante, el olor metálico llenando mis pulmones como un puñetazo, un aroma que me mareaba y me recordaba la fragilidad de la vida. ¿Quieres proteger a tu familia? ¿Quieres poder de verdad? Mi pecho se apretó, el corazón latiendo como un tambor desbocado, el aire escapándose de mis pulmones mientras el miedo y la esperanza luchaban dentro de mí, una batalla silenciosa que me dejaba sin aliento. Y asentí. No tenía opción, no cuando la tos de mi hermana resonaba en mi cabeza como un eco de muerte, un sonido que me perseguía incluso en la vigilia, un lamento que se mezclaba con el recuerdo de su cuerpecito temblando, y el llanto de mi madre era un peso que llevaba en los hombros, un fardo que me doblaba la espalda. Fue entonces cuando me presentó a los rituales malditos. Un camino que no entendía pero que sabía que cambiaría todo, un sendero que se abría ante mí como una boca oscura lista para tragarme. Me llevó a una clareira abandonada, un lugar rodeado de edificios en ruinas que parecían gemir con el viento, sus ventanas rotas como bocas abiertas gritando silencios, un coro de lamentos que se alzaba por encima de la lluvia. El aire estaba cargado de un olor a podredumbre que me revolvía el estómago, un hedor que se mezclaba con el aroma húmedo de la lluvia que caía en charcos turbios, reflejando las nubes negras que cubrían el cielo, y el sonido del agua golpeando el concreto resonaba como un tambor lejano. Las paredes derrumbadas estaban cubiertas de enredaderas secas que crujían bajo mis pies como huesos rotos, un crujido que me hacía estremecer con cada paso, y el suelo estaba salpicado de escombros que resonaban con cada movimiento, un eco que se perdía en la oscuridad como si el lugar mismo me tragara. Había un altar de concreto,
manchado de rojo oscuro como si hubiera absorbido almas, una superficie fría que rozó mis dedos cuando lo toqué, enviando un escalofrío por mi columna, y cubierto de plumas oscuras que crujían bajo mis botas como un susurro de muerte, un sonido que parecía susurrar nombres olvidados. El patrón trajo un bode, sus ojos blancos clavados en mí como si supieran mi destino, un brillo sobrenatural que me hizo retroceder, un reflejo que parecía contener siglos de sufrimiento, y me dio una faca curva, cuya hoja estaba fría contra mi palma sudorosa, el metal rozando mi piel como una promesa de dolor, un filo que parecía vibrar con una energía que no comprendía, un pulso que sentía en mis venas. Corta el pescuezo e invoca el nombre, ordenó, su voz tan afilada como el filo, resonando en las paredes rotas como un eco del infierno, un mandato que me heló la sangre y me hizo dudar por un instante, pero el peso de la necesidad me empujó adelante. Mis manos temblaban, el sonido de la lluvia mezclándose con el balido del animal, un lamento que me atravesó el alma, un grito que se alzaba por encima del viento y se clavaba en mi pecho, y el olor a tierra mojada llenaba mis sentidos, un aroma que se grabó en mi memoria como el preludio de mi caída. Corté, el sangre caliente brotando como un río que me salpicó la cara, cálido y viscoso contra mi piel, un líquido que olía a hierro y a algo más, algo antiguo y prohibido, un olor que me llenó de náuseas y fascinación a la vez, y pronuncié el nombre, un sonido ronco que quemó mi lengua y heló mi cuerpo, un nombre que no me atrevo a repetir porque aún lo siento reptando en mi garganta como una serpiente viva, un peso que no puedo expulsar, un eco que me despierta en la noche. Sentí un escalofrío, como si algo invisible me rozara la piel con dedos helados, una caricia que me erizó el vello de la nuca y me hizo girar la cabeza hacia la oscuridad. Y de repente mi puntería se volvió perfecta, mis manos firmes como si un poder extraño las guiara, un poder que no pedí pero que me llenó de un orgullo amargo, una fuerza que me hacía sentir invencible por un instante, como si pudiera desafiar al destino mismo. Gané respeto, dinero que llenó los bolsillos de mi chaqueta raída, con un peso que sonaba a salvación, el tintineo de las monedas como un canto de victoria que resonaba en mis oídos, pero algo oscuro se instaló en mi alma, un peso que no podía lavar ni con la lluvia más fuerte, un susurro constante que me recordaba que había cruzado una línea sin retorno, un murmullo que me perseguía incluso cuando cerraba los ojos, un recordatorio de que había vendido algo que no podía recuperar. Esa noche, mientras regresaba al barraco bajo la lluvia, el agua corriendo por mi rostro y mezclándose con el sangre seco que aún llevaba en las manos, sentí una presencia a mi espalda, un frío que no explicaba la brisa, un peso que me hacía girar la cabeza hacia las sombras, un temor que se enredaba en mi pecho como una cuerda invisible. Fue entonces cuando conocí a El Cuervo, un sicario veterano con cicatrices que le cruzaban el rostro como mapas de batallas perdidas, surcos profundos que contaban historias de dolor y supervivencia, sus ojos hundidos brillando con un cansancio que no podía ocultar, un brillo que parecía reflejar un alma agotada. Me detuvo en un callejón cerca del mercado, el olor a especias y carne asada llenando el aire, un aroma cálido que contrastaba con el frío que sentía, y su voz era un susurro ronco, como si temiera ser oído por algo más que yo, un sonido que se perdía en el ruido de la lluvia. Joven, me dijo, su aliento oliendo a tequila y tabaco, un olor acre que me llenaba las fosas nasales. Los rituales te darán poder, pero te quitarán el alma. Yo lo vi. Hombres que se perdieron en las sombras, gritando nombres que no reconocían, rostros que se desfiguraban bajo la luna. Me mostró una marca en su brazo, una cicatriz en forma de espiral que parecía moverse bajo la luz de una farola parpadeante, un diseño que palpitaba como si estuviera vivo, y me advirtió que huyera mientras pudiera, que el cartel no era solo hombres, sino algo más antiguo que acechaba en la ciudad, una fuerza que se alimentaba de la sangre y el miedo. Pero yo, cegado por el dinero que sostenía en mis manos, sus bordes húmedos deslizándose entre mis dedos, lo ignoré, su advertencia perdida en el viento que llevaba el sonido de las bocinas, un ruido que ahogaba sus palabras como un manto de indiferencia. Esa noche, al llegar a casa, mi madre me miró con ojos llenos de lágrimas, cruzando los dedos como si rezara por mi salvación, sus labios moviéndose en un silencio que me llenaba de culpa, y mi hermana, débil bajo su manta,
Me sonrió con una dulzura que me rompió el corazón, sin saber que cada peso que ganaba estaba manchado con un precio que aún no comprendía, un precio que sentía crecer en mi interior como una sombra. Los días siguientes fueron un torbellino de misiones, cada una más sangrienta que la anterior, y el poder que sentía al disparar se mezclaba con un miedo creciente, un temor que se instalaba en mi pecho como una sombra que no podía sacudir, un peso que me hacía dudar con cada bala que salía de mi arma. Recuerdo una tarde mientras limpiaba la faca en un río cerca de los pueblos, el agua corriendo fría sobre mis manos, su corriente llevándose el sangre pero no la culpa. El cuervo apareció de nuevo, su figura encorvada bajo la lluvia, el agua goteando de su sombrero raído, y me habló de un hombre que había intentado escapar de los rituales, un sicario que había desaparecido en un mercado abandonado, dejando solo un grito que aún se oía en las noches sin luna, un eco que lava la sangre de quienes lo escuchaban. «Eso serás tú si no paras», me dijo, su voz temblando, un temblor que reflejaba el miedo que él mismo cargaba, y se alejó cojeando, dejando tras de sí un silencio que me heló la sangre, un vacío que me llenaba de preguntas. Pero el dinero seguía llegando, un flujo constante que pagaba las medicinas de mi hermana, frascos que olían a químicos y esperanza, y calmaba el llanto de mi madre, un alivio temporal que me hacía cerrar los ojos a la verdad, y yo me convencí de que el precio no era tan alto, que podía controlar lo que había desatado, un control que se desvanecía con cada noche que pasaba. Sin embargo, las noches se volvieron pesadillas, con sombras danzando en las esquinas de mi cuarto, figuras retorcidas que se movían al ritmo de susurros que me llamaban por mi nombre, un coro que me llenaba de terror, y un frío que no explicaba el aire, un frío que me hacía despertar sudando, con el sabor del miedo en la boca, un sabor amargo que se quedaba en mi lengua. Cada vez que disparaba, sentía que perdía un pedazo de mí, un fragmento de mi humanidad que se desvanecía en el humo de los escapes, un humo que se llevaba mi aliento, y el orgullo inicial se transformó en un peso que me hundía, un peso que me hacía preguntarme si valía la pena salvar a mi familia a costa de mi alma, una pregunta que resonaba en mi cabeza como un tambor lejano. Una noche, mientras contaba el dinero bajo la luz de una vela, la llama temblando como mi resolución, el colgante de Luis cayó de mi bolsillo, su madera astillada brillando débilmente, un brillo que parecía contener su espíritu perdido, y por un momento sentí que su voz me susurraba al oído, un eco lejano que decía «huye», un susurro que me erizaba la piel. Cerré los ojos, y en un sueño vi su rostro, pálido y demacrado, sus ojos suplicándome que no siguiera el camino que él había tomado, un camino que lo había llevado a la locura y al silencio, pero el dinero en mis manos pesaba más que sus palabras, sus bordes cortantes contra mi piel, y desperté con el corazón acelerado, el sonido de su voz aún resonando en mi cabeza, un eco que me llenaba de culpa. En otra vision lo vi en un mercado abandonado, sus manos extendidas hacia mí, su voz quebrándose mientras pedía ayuda, y desperté con el colgante apretado en mi puño, su madera astillada cortándome la palma, un dolor que me recordaba mi traición. Días después, mientras dormía, soñé que estaba de nuevo en la clareira, pero esta vez Luis estaba allí, su figura translúcida junto al altar, sus ojos llenos de lágrimas mientras me decía que el nombre que invoqué era el suyo, que lo había atado a un destino que no merecía. Desperté gritando, el sudor empapándome la ropa, y el colgante parecía más pesado, como si cargara su alma dentro de él. Días después, mientras caminaba por las calles de Tepito bajo un sol abrasador, el calor quemándome la nuca, el asfalto reflejando el brillo del mediodía, el cuervo me interceptó de nuevo, su figura más demacrada, su respiración entrecortada, un jadeo que resonaba como el de un hombre al borde de la muerte. Me llevó a un rincón oscuro cerca de un canal seco, el olor a aguas estancadas llenando el aire, un hedor que se mezclaba con el polvo y el sudor, y me contó una historia que me heló la sangre. Hace años, dijo, su voz un susurro roto, estuve en una misión en los pueblos, un lugar donde el cartel buscaba un artefacto antiguo, una piedra tallada con símbolos que no entendí. Mi hermano intentó el ritual, un sacrificio mayor que el tuyo, y lo vi desvanecerse, su cuerpo quedando vacío mientras algo salía de él, un humo negro que se perdió en la noche, un vapor que olía a azufre y muerte. Desde entonces, lo oigo en mis sueños, pidiéndome que lo libere,
su voz un lamento que me despierta sudando. Me mostró una foto arrugada, un hombre joven con ojos que se parecían a los del cuervo, una sonrisa que contrastaba con la tristeza en su mirada, y sentí un nudo en la garganta, un eco de mi propia pérdida, un reflejo de lo que podría ser mi futuro. Huye, Javier, insistió, antes de que seas solo un cascarón, antes de que el nombre que invoques te consuma por completo. Pero el dinero seguía llegando, y yo seguía ignorando sus palabras. Un acto de cobardía que me pesaba más con cada día que pasaba. Un peso que se sumaba a la marca que sentía crecer en mi alma. Una noche, mientras practicaba mi puntería en un terreno baldío, el sonido de los disparos resonando en mis oídos, el eco rebotando en las paredes de edificios abandonados, sentí un dolor agudo en el brazo, un pinchazo que me hizo soltar el arma. Al mirarlo vi una marca similar a la del cuervo, una espiral que parecía crecer con cada bala que disparaba, su contorno rojo pulsante bajo mi piel, como si algo viviera dentro de mí. El miedo me invadió, un miedo que se mezclaba con el poder que aún sentía, un poder que me hacía temblar de emoción y terror a la vez, y supe que el ritual había dejado una huella que no podía borrar, un sello que me ataba a algo más grande, algo que acechaba en las sombras de la ciudad esperando el momento de reclamarme. El cuervo reapareció esa noche, su rostro pálido bajo la luz de la luna, su piel casi translúcida, y me dio un papel arrugado con una oración. Sus manos temblando mientras lo entregaba, el papel húmedo por la lluvia que caía. Esto no te salvará, dijo, pero puede darte tiempo, puede retrasar lo que viene por ti. Lo guardé en mi bolsillo, pero no lo leí, un acto de negación que me perseguiría, y lo vi alejarse, su figura perdiéndose en la niebla, un fantasma más en mi camino hacia la oscuridad, su cojera resonando en el silencio como un adiós final. Días después, durante una misión en un callejón oscuro, el olor a orina y basura llenando el aire, enfrenté a un enemigo por primera vez con mi nueva puntería, y sentí el poder fluyendo por mis venas, un torrente que me llenaba de adrenalina, el sonido del disparo retumbando en mis oídos como un trueno. Pero cuando disparé, vi el rostro de Luis en el hombre que caía, sus ojos suplicantes mirándome antes de apagarse, un reflejo que me heló la sangre, y el disparo resonó en mi cabeza como un juicio, un eco que no podía silenciar. Corrí de vuelta al barraco, el sonido de mis botas chapoteando en los charcos, el agua salpicando mi rostro, y al llegar me encerré. El colgante de Luis brillando en la oscuridad, su peso un recordatorio de mi error, un peso que me aplastaba el pecho. Esa noche soñé que estaba de nuevo en la clareira, pero esta vez el altar estaba rodeado de figuras encapuchadas, sus voces cantando el nombre que había invocado, un canto que me llenaba de pavor. Y Luis estaba atado al concreto, su sangre corriendo hacia mí, susurrando que lo había condenado, que su alma estaba atrapada por mi acto. Desperté con un grito, el sudor empapándome la ropa, y supe que el ritual no solo me había dado poder, sino que había abierto una puerta que no podía cerrar, una puerta que traería sombras más oscuras de las que jamás imaginé, un portal que se abría con cada latido de mi corazón. Al día siguiente, mientras caminaba por las calles, el ruido de las bocinas y los gritos de los vendedores llenando el aire, sentí un tirón en mi mente, como si algo me llamara de vuelta a la clareira. Llegué al lugar al anochecer, el cielo teñido de rojo, y vi el altar aún manchado, las plumas moviéndose con el viento como si tuvieran vida propia. De pronto, el aire se llenó de un murmullo, un coro de voces que cantaban el nombre que había pronunciado, y una sombra se alzó del concreto, una figura sin rostro que me miró con ojos vacíos. Corrí, el sonido de mis pasos resonando en la noche, y al llegar al barraco, encontré a mi madre rezando, sus lágrimas cayendo sobre un rosario gastado, y supe que el tiempo se acababa, que el poder que había ganado venía con un precio que no podía pagar. Los días tras el primer ritual se convirtieron en una niebla de sangre y sombras, un ciclo interminable que me arrastraba más profundo en un abismo del que no podía escapar. El aire en Tepito estaba cargado de un olor a pólvora y comida rancia, un hedor que se pegaba a mi ropa como una segunda piel, mientras el sol abrasador del verano de 2025 quemaba mi nuca, el calor subiendo desde el asfalto como un aliento infernal, un fuego que parecía castigar mi alma. Cada mañana el sonido de las bocinas y los gritos de los vendedores llenaba las calles,
Un caos que me envolvía como un manto, un torbellino de voces roncas y metal desgarrado, pero dentro de mí reinaba un silencio roto, solo por los susurros que aún resonaban desde la clareira, voces que me llamaban en la oscuridad, un coro que no podía apagar, un murmullo que se colaba en mis sueños como un veneno lento. El patrón me asignaba misiones con una frecuencia que me dejaba sin aliento, cada una más brutal que la anterior, un ritmo que me desgastaba como el agua sobre la piedra, y el dinero seguía llegando, un flujo constante que llenaba los bolsillos de mi chaqueta raída con un peso que sonaba a salvación. El tintineo de las monedas como un canto que me engañaba, pero que se sentía como cadenas que me ataban al infierno. Recuerdo la primera misión después del ritual, una emboscada en un callejón cerca del Zócalo. El olor a orina y basura mezclado con el sudor de los hombres que enfrenté. Un hedor que me llenaba las fosas nasales, sus gritos cortados por el eco de mis disparos. Un sonido que reverberaba en mi cabeza como un juicio. Un eco que me perseguía incluso cuando cerraba los ojos. Mi puntería, guiada por esa fuerza oscura que había invocado, era impecable, cada bala encontrando su blanco, con una precisión que me llenaba de orgullo y terror a la vez. Un poder que me hacía temblar mientras el sangre caliente salpicaba mi rostro. Su calor contrastando con el frío que sentía en mi alma, un contraste que me recordaba mi humanidad perdida. Los rituales se volvieron más frecuentes, cada uno un paso más hacia la oscuridad que me consumía, un descenso que sentía en cada fibra de mi ser. Una noche, bajo un cielo cubierto de nubes negras que parecían presagiar mi fin, me llevaron a un terreno baldío al borde de la ciudad, un lugar donde el viento arrastraba polvo y cenizas, un olor acre que me llenaba los pulmones, un sabor amargo que se quedaba en mi lengua. El altar era diferente esta vez, tallado en piedra antigua, sus bordes desgastados por el tiempo como si hubieran soportado siglos de sufrimiento, y cubierto de símbolos que parecían moverse bajo la luz de la luna. Un brillo que me helaba la sangre, un reflejo que parecía contener ojos vigilantes. El patrón trajo un gallo negro, sus plumas brillando como obsidiana bajo la luz pálida, y sus ojos rojos me miraron con un odio que no podía explicar. Un brillo que me hizo retroceder, un presagio de lo que vendría. La faca en mi mano temblaba, su filo frío cortando el aire mientras el animal luchaba. Su graznido, un lamento que se alzaba por encima del viento, un sonido que se clavaba en mi pecho. Y el olor a tierra seca se mezclaba con el sudor que me corría por la frente, un aroma que me llenaba de náuseas. Corté, el sangre brotando como un chorro oscuro que manchó el altar, un líquido viscoso que olía a hierro y algo más, algo prohibido, y pronuncié otro nombre, un sonido gutural que rasgó mi garganta y me dejó sin aliento, un nombre que sentí reptar por mi cuerpo como un veneno, un peso que se instalaba en mi corazón. El suelo tembló bajo mis pies, un rugido que resonó en mis huesos, una vibración que me hizo caer de rodillas, y una sombra se alzó del altar, una figura sin forma que me rozó con dedos helados, un contacto que me erizó la piel y me llenó de un poder que me quemaba por dentro, un fuego que me consumía y me elevaba a la vez. Gané más respeto, más dinero, el tintineo de las monedas resonando como un tañido fúnebre, pero cada ritual dejaba una marca nueva, espirales que crecían en mi piel, pulsando como un segundo corazón, un recordatorio de que estaba perdiendo algo que no podía nombrar, un pedazo de mi alma que se desvanecía con cada invocación. Entre las misiones el cuervo seguía apareciendo, su figura cada vez más espectral, su piel pálida como si la vida se le escapara con cada paso, un espectro que me perseguía como un eco de mi futuro. Una tarde, mientras descansaba cerca de un canal seco, el olor a aguas estancadas llenando el aire, un hedor que se mezclaba con el polvo y el sudor, me encontró con una botella de tequila en la mano, su rostro surcado por nuevas cicatrices, marcas que parecían dibujadas por garras invisibles, surcos que contaban una historia de dolor. «El poder te está consumiendo», dijo. Su voz un susurro roto, un sonido que se perdía en el viento. «Lo veo en tus ojos, un vacío que crece con cada ritual, una oscuridad que te devora desde dentro». Mi hermano intentó detenerlo, y mira lo que soy ahora, un cascarón que camina entre los vivos. Me mostró su brazo, la espiral ahora extendida por su pecho, un diseño que parecía latir bajo su ropa raída, un pulso que me llenaba de temor, y me contó cómo había visto a otros sicarios colapsar,
sus cuerpos vacíos mientras algo los abandonaba, un humo negro que se perdía en la noche, un vapor que olía a azufre y muerte. Hay un lugar en los pueblos, susurró, su aliento cálido contra mi rostro, un santuario donde dicen que se puede romper el pacto, un refugio escondido entre los árboles, pero necesitas fuerza para llegar y coraje que ya no tienes. Me dio un mapa arrugado, sus manos temblando, el papel húmedo por la lluvia que caía, y se alejó cojeando, su figura perdiéndose en la bruma. Un eco de su advertencia resonando en mi cabeza como un tambor lejano. Quise seguirlo, el deseo de escapar latiendo en mi pecho, pero el peso del dinero y la necesidad de mi familia me ataron. Un lazo que me impedía huir, un lazo que sentía como una soga alrededor de mi cuello, apretándose con cada decisión que tomaba. Las misiones se volvieron más peligrosas, cada una un desafío que ponía a prueba mi nueva fuerza, un juego de vida o muerte que me empujaba al límite. Recuerdo una noche en un almacén abandonado cerca de Iztapalapa, el olor a madera podrida y aceite viejo llenando el aire, un hedor que se adhería a mi ropa, enfrentando a un grupo rival. El sonido de los disparos era ensordecedor, el humo llenando mis pulmones, una niebla que me cegaba, y sentí el poder fluyendo como un río, guiando mis manos mientras caían uno a uno, sus cuerpos desplomándose con un ruido sordo que resonaba en el silencio posterior, un eco que me llenaba de vacío. Pero al mirar al último hombre vi de nuevo el rostro de Luis, sus ojos suplicantes mirándome antes de que mi bala lo atravesara, un reflejo que me heló la sangre, un destello que me hizo soltar el arma, el metal golpeando el suelo con un clanger que me perforó los oídos, un sonido que aún resuena en mi memoria. Corrí de vuelta al barraco, el sonido de mis botas chapoteando en los charcos, el agua salpicando mi rostro, y al llegar me encerré. El colgante de Luis brillando en la oscuridad, su peso un recordatorio de mi condena, un peso que me aplastaba el pecho como una losa. Esa noche soñé que estaba en el almacén, pero esta vez Luis estaba allí, su figura translúcida entre los cuerpos, sus manos extendidas hacia mí, su voz quebrándose mientras decía que cada muerte lo ataba más al ritual, que yo era su verdugo, que mi poder era su prisión. Despert sudando, el colgante cortándome la palma, un dolor que me recordaba mi traición, y supe que el poder venía con un precio que no podía pagar, un precio que se cobraba en almas, un tributo que sentía crecer en mi interior. Los rituales continuaron, cada uno más intenso, cada nombre que invocaba más oscuro, un descenso que sentía en cada latido de mi corazón. Una vez, en un mercado cerrado al amanecer, el aire lleno del olor a frutas podridas y carne seca, un hedor que me revolvía el estómago. Sacrificamos un perro callejero, su aullido un lamento que se mezcló con el canto de los gallos lejanos, un coro que resonaba en la penumbra. El sangre corrió por el suelo, un río rojo que reflejaba mi rostro demacrado, un espejo que me mostraba un extraño, y al pronunciar el nombre sentí un dolor agudo en mi pecho, como si algo se desgarrara dentro de mí, un desgarro que me hizo caer de rodillas. Una sombra más grande emergió, su voz un rugido que me dejó sordo, un sonido que parecía venir de las profundidades de la tierra, y me llenó de una fuerza que casi me derrumbó, un poder que me hizo temblar de miedo y euforia, un torbellino que me consumía. Pero al volver a casa, mi madre me miró con ojos llenos de lágrimas, sus manos temblando mientras me tocaba la cara, un contacto que me llenaba de culpa, y supe que veía la oscuridad creciendo en mí, un vacío que ni sus oraciones podían llenar, un abismo que se abría bajo mis pies. Mi hermana, más débil cada día, me sonrió débilmente, su tos un eco que me partía el alma, un sonido que se mezclaba con el crujir del tejado bajo la lluvia, y el dinero que traía parecía perder su valor, un peso inútil frente a su sufrimiento, un rescate que no podía comprar su salud. Otra noche, en un túnel bajo la ciudad, el aire cargado de un olor a moho y metal oxidado, el sonido del agua goteando resonando en las paredes como un latido constante, realizamos un ritual más oscuro. El patrón trajo un cuervo vivo, sus alas negras batiendo contra mis manos mientras lo sujetaba. Un aleteo que me llenaba de pavor, un movimiento que parecía luchar contra su destino, y su graznido era un lamento que se alzaba por encima del eco del túnel, un sonido que me helaba la sangre. Corté su cuello, el sangre negro salpicando mi rostro, un líquido cálido que olía a muerte,
un aroma que se adhería a mi piel, y pronuncié un nombre que me quemó la lengua, un sonido que sentí vibrar en mi cráneo, un eco que me dejaba temblando. El suelo tembló, una vibración que me hizo caer, y una sombra más densa emergió, su forma casi humana pero distorsionada, sus ojos brillando con un rojo que me atravesó el alma, un brillo que parecía consumir la luz a su alrededor. Me llenó de un poder abrumador, un torrente que me hizo gritar, un alarido que resonó en las paredes del túnel, pero al despertar, mi reflejo en un charco mostraba ojos hundidos, un rostro que apenas reconocía, una máscara de mi antiguo yo. Mi madre, al verme al regresar, cruzó los dedos y susurró una oración, su voz quebrándose como si supiera que me perdía, y supe que el tiempo se agotaba, que cada ritual me acercaba más al borde. Una misión en los pueblos me llevó a un enfrentamiento en un mercado nocturno. El olor a especias y carne asada llenando el aire, un aroma cálido que contrastaba con el frío que sentía en mi interior, el sonido de los disparos rebotando en los puestos de madera, un eco que me llenaba de adrenalina y temor. Mi puntería era letal, cada bala guiada por esa fuerza oscura, pero cada muerte traía visiones de Luis, su figura translúcida entre los cuerpos, su voz suplicándome que parara, un susurro que se mezclaba con el humo y el caos. Corrí de vuelta al barraco, el mapa del cuervo quemándome el bolsillo, su papel arrugado un peso que no podía ignorar. Y esa noche soñé con el santuario, sus árboles retorcidos susurrando mi nombre, sus ramas moviéndose como si tuvieran vida propia, Luis de pie en el centro, atado por cadenas de sombra, su rostro pálido suplicándome que lo liberara. Desperté con el colgante cortándome la mano, un dolor que me recordaba mi culpa, y el deseo de escapar creció, un anhelo que luchaba contra el miedo que me paralizaba, un conflicto que me desgarraba por dentro. El cuervo reapareció una última vez, su figura casi disuelta, su piel pálida como la de un cadáver, sus ojos hundidos brillando con una luz tenue, y me dio una daga rota, su filo astillado, reflejando la luz de la luna, susurrando que era la clave del santuario, que con ella podía romper el pacto si llegaba a tiempo. No dejes que te consuma, dijo. Su voz un eco que se desvanecía y desapareció en la niebla, dejando solo el sonido de su cojer en la distancia, un adiós que resonó en mi alma. Esa noche, bajo un puente, el olor a humedad y gasolina llenando el aire, un hedor que se mezclaba con el sudor de los presentes. Invoco Number Final, un sonido que rasgó mi garganta y me dejó temblando, un nombre que sentí arder en mi pecho como un fuego vivo. El suelo se abrió, un crujido que resonó como un trueno, y una sombra colosal se alzó, su forma difusa llenando el espacio, sus ojos vacíos mirándome con un hambre que me heló la sangre, un vacío que parecía tragarse la luz. Mi visión se nubló, el poder y el terror fundiéndose en un grito que no pude contener, un alarido que se perdió en la noche, y sentí mi cuerpo temblar, mientras la sombra me envolvía, sus dedos helados rozando mi piel, un contacto que me llenó de un frío mortal. Caí de rodillas, el colgante de Luis brillando en mi mano, y en un destello vi su rostro, suplicándome que detuviera todo, que usara la daga, pero el poder me consumía, un torrente que me arrastraba al borde del abismo, un remolino que apagaba mi voluntad. Al despertar, estaba solo bajo el puente, el altar vacío, la daga rota a mi lado, y supe que había cruzado un punto sin retorno, que la próxima invocación sería mi fin, un destino que sentía acercarse con cada latido. Días después, mientras caminaba por las calles, el ruido de las bocinas y los gritos de los vendedores llenando el aire, un caos que me abrumaba. Sentí un tirón en mi mente, una llamada que me llevó de vuelta a la clareira. Llegué al anochecer, el cielo teñido de rojo como si sangrara, y vi el altar aún manchado, las plumas moviéndose con el viento como si tuvieran vida propia. Un movimiento que me llenaba de temor, un susurro que parecía venir de la tierra misma. De pronto el aire se llenó de un murmullo, un coro de voces que cantaban el nombre que había pronunciado, un canto que me llenaba de pavor, y una sombra se alzó del concreto, una figura sin rostro que me miró con ojos vacíos, su presencia un peso que me aplastaba, un silencio que gritaba mi condena. Corrí, el sonido de mis pasos resonando en la noche, el viento azotando mi rostro, y al llegar al barraco encontré a mi madre rezando, sus lágrimas cayendo sobre un rosario gastado,
sus manos temblando como si supiera que me perdía, y supe que el tiempo se acababa, que el poder que había ganado venía con un precio que no podía pagar, un precio que se cobraba en mi alma y en la de los que amaba, un tributo que sentía pesar sobre mis hombros como una cruz. La noche tras mi regreso a la clareira marcó el principio del fin, un punto de no retorno que sentí en cada rincón de mi ser, un peso que se asentaba en mi pecho como una losa invisible, un lastre que me hundía en la culpa. El aire estaba cargado de un olor a tierra húmeda y cenizas, un aroma que se mezclaba con el sudor que me corría por la espalda mientras corría de vuelta al barraco, el sonido de mis pasos resonando en las calles desiertas de Tepito, un eco que parecía perseguirme como un lamento, un susurro que se alzaba por encima del silencio de la noche, un recordatorio de mi condena. Mi madre seguía rezando cuando entré, sus lágrimas cayendo sobre el rosario gastado, el crujir de sus dedos sobre las cuentas llenando el silencio, un sonido que cortaba el aire como un cuchillo, y sus ojos, llenos de un dolor que no podía nombrar, me miraron como si vieran un extraño, un hijo perdido que ya no reconocía, una sombra de lo que había sido, un reflejo roto de mi pasado. El colgante de Luis brillaba en mi mano, su madera astillada cortándome la palma, un dolor que me anclaba a la realidad, un ancla que me impedía hundirme del todo, y la daga rota que el cuervo me había dado yacía en el suelo, su filo reflejando la luz tenue de la vela, un símbolo de esperanza que temblaba como mi resolución, un destello que prometía redención o muerte, un filo que decidía mi destino. Sabía que el tiempo se agotaba, que la sombra colosal que había invocado bajo el puente estaba al acecho. Su presencia un peso que sentía en cada latido, un frío que se colaba en mis huesos, un escalofrío que me hacía temblar, un presagio de lo inevitable. Pero también sabía que el santuario de los pueblos era mi última oportunidad, un lugar que prometía redención o condenación, un refugio que brillaba en mi mente como un faro en la tormenta. Y la voz de Luis, suplicante en mis sueños, me empujaba hacia adelante, un susurro que se mezclaba con el viento que azotaba las ventanas rotas, un eco que no podía ignorar, un llamado que resonaba en mi alma. Al amanecer, con el primer rayo de sol filtrándose por las rendijas del tejado, un haz de luz que cortaba la penumbra como una espada. Tomé una decisión que sabía que cambiaría todo, un acto que me liberaría o me destruiría. Dejé el dinero en la mesa, el tintineo de las monedas, un adiós silencioso a la vida que había construido, un sonido que resonaba como un tañido fúnebre, un canto que despedía mi pasado, y abracé a mi madre, sus sollozos temblando contra mi pecho, un sonido que me partía el alma, un lamento que se grababa en mi memoria, un eco de su amor incondicional. Mi hermana, pálida y débil, me miró con ojos brillantes, su tos un eco que llenaba el cuarto, un ruido que se mezclaba con el crujir del tejado bajo el viento, y le prometí que volvería, una mentira que sabía que podía costarme todo, una promesa vacía que colgaba en el aire como una sombra, un juramento que cargaba con mi esperanza. Con el mapa arrugado en una mano, sus bordes desgastados por el sudor, y la daga en la otra, su peso un recordatorio de mi destino, salí al amanecer, el aire fresco cortando mi rostro como un cuchillo, el sonido de los gallos lejanos, un recordatorio de los rituales que me habían traído hasta aquí, un canto que me llenaba de nostalgia y temor, un lamento que marcaba mi camino. El viaje a los pueblos fue un tormento, el calor del mediodía quemando mi piel, un fuego que parecía castigar cada paso, el polvo levantándose con cada movimiento, un sabor amargo que se adhería a mi garganta, un polvo que se colaba en mis pulmones, un peso que me agotaba. Pasé por caminos estrechos, flanqueados por arbustos secos que crujían bajo mis botas, el olor a hierba seca y estiércol llenando el aire, un hedor que se mezclaba con el sudor que me corría por la frente, y cada sombra en el horizonte me hacía temblar, esperando ver la figura de la sombra colosal acechándome, sus ojos rojos brillando en mi mente como brasas eternas, un espectro que me perseguía en cada paso. Llegué al santuario al atardecer, el cielo teñido de un rojo profundo, como si la tierra sangrara por mis pecados, un lienzo que reflejaba mi alma rota, y el silencio era roto solo por el crujir de las ramas secas bajo mis pies, un sonido que resonaba como un lamento.
Los árboles retorcidos se alzaban a mi alrededor, sus ramas desnudas extendiéndose como manos esqueléticas, crujiendo como huesos rotos, un sonido que resonaba en la quietud, un eco que me llenaba de pavor, y el aire estaba cargado de un olor a musgo y algo más, un aroma metálico que me llenaba de temor, un presagio de lo que vendría. En el centro, un altar de piedra, cubierto de musgo verde y marcas antiguas que parecían pulsar con vida propia. Vibraba con una energía que sentía en mi pecho, un latido que se sincronizaba con el mío, un ritmo que me arrastraba hacia el destino, un pulso que me llamaba. Luis estaba allí, su figura translúcida flotando sobre el altar, sus ojos vacíos mirándome con una mezcla de súplica y dolor, su rostro pálido como un recuerdo olvidado. Su voz un susurro que decía, usa la daga, Javier, rómpelo, un ruego que resonaba en mi cabeza como un mantra, un grito que me llenaba de determinación. La espiral en mi piel ardía, un fuego que me hacía caer de rodillas, un dolor que se extendía por mi cuerpo, un tormento que me recordaba mi pacto. Y la sombra colosal emergió de la tierra, su forma difusa llenando el espacio, sus ojos rojos brillando como brasas, un brillo que me lava la sangre, un vacío que amenazaba con tragarme. El suelo tembló, un rugido que resonó en mis oídos, una vibración que me hizo aferrarme al altar, y sentí el poder que me había consumido luchar por quedarse, un torrente que me arrancaba la voluntad, un río oscuro que amenazaba con ahogarme, una fuerza que me resistía. Con manos temblorosas levanté la daga rota, su filo astillado cortando mi palma, el sangre goteando sobre el altar, un sacrificio final que olía a hierro y vida, un líquido que se mezclaba con el musgo, un ofrecimiento que sellaba mi destino, y pronuncié la oración que el cuervo me había susurrado, un canto gutural que rasgó mi garganta, un sonido que parecía venir de las profundidades de mi alma, un eco que llenaba el aire, un himno que resonaba en la noche. Clavé la daga en el centro del altar, un golpe que resonó como un trueno, un estallido que sacudió la tierra, y la tierra se abrió. Un crujido ensordecedor que sacudió los árboles. Un sonido que me dejó sordo por un instante. Un rugido que marcaba el fin. Un luz blanca brotó, cegándome. Un resplandor que cortaba la penumbra. Un brillo que llenaba el espacio, mientras la sombra colosal aullaba, su forma desintegrándose en un humo negro que se perdió en el viento. Un vapor que olía a azufre y olvido. Un adiós que se desvanecía. Luis sonrió, su figura disolviéndose en la luz. Un adiós silencioso que me llenó de lágrimas, y sentí un alivio que me atravesó el alma. Un peso que se levantaba de mi pecho, una liberación que me hizo caer al suelo, jadeando. Un respiro que sabía a redención. Pero el precio fue alto. La espiral en mi piel se desvaneció, dejando solo cicatrices, marcas que pulsaban como un recuerdo vivo. Un tatuaje de mi pasado, y un vacío me consumió. Un silencio que gritaba mi pérdida, un eco de todo lo que había sacrificado, un hueco que no podía llenar. El viaje de regreso fue un borrón, el calor del día dando paso a una noche fría, el sonido del viento susurrando entre los árboles, un murmullo que me acompañaba como un viejo amigo, un susurro que me guiaba. Regresé al barraco al amanecer, el aire fresco llenando mis pulmones, un respiro que sabía vida, el sonido de las calles volviendo a la vida con los gritos de los vendedores y el rugido de los motores, un caos que me envolvía como un manto familiar, un regreso a la normalidad que me llenaba de alivio. Mi madre me abrazó, sus lágrimas mojando mi rostro, un contacto que me llenaba de calor, un abrazo que sanaba mis heridas, y mi hermana, con un poco más de color en sus mejillas, me sonrió débilmente, su tos reducida a un susurro, un signo de esperanza que me llenaba de alivio, un rayo de luz en mi oscuridad. El dinero ya no estaba, robado por las sombras de la noche, un sacrificio que había pagado, pero la paz que sentía valía más, un tesoro que no podía comprarse, un regalo que cargaba con mi redención. Sin embargo, en la noche, mientras descansaba en el suelo duro del barraco, un susurro lejano, un eco de Javier en la oscuridad, me hizo temblar. Un recordatorio de que la oscuridad nunca desaparece del todo. Un eco que se colaba en mis sueños como un presagio. Un susurro que me llenaba de temor. Días después, la vida intentó volver a la normalidad. El sol de junio de 2025 calentaba las calles,
el olor a tacos y gasolina llenando el aire, un aroma que me devolvía a la vida cotidiana, y los niños jugaban en las esquinas. Sus risas un contraste con el peso que aún llevaba, un sonido que me llenaba de esperanza. Mi madre rezaba menos, sus manos más firmes en el rosario, un signo de paz que me reconfortaba, y mi hermana comenzaba a recuperarse. Su sonrisa a un rayo de luz en la penumbra, un destello que me daba fuerza. Pero cada noche, el susurro regresaba, un sonido que me despertaba sudando, el colgante de Luis brillando débilmente en la oscuridad, un recordatorio de mi deuda, un eco que me perseguía. Una tarde, mientras ayudaba a mi madre a cocinar, el olor a chile y tortilla llenando la cocina, un aroma que me llenaba de nostalgia. Sentí un tirón en mi mente, una llamada que me llevó de nuevo a la clareira. El altar estaba intacto, las plumas aún moviéndose con el viento, un movimiento que me llenaba de temor, y una figura borrosa, quizás el cuervo o un eco de Luis, me miró desde la distancia, susurrando una advertencia que no entendí, un mensaje que se perdía en el viento. Corrí de vuelta, el sonido de mis pasos resonando en la noche, el aire fresco cortando mi rostro, y supe que mi redención era frágil, un equilibrio que podía romperse con un solo paso en falso, un hilo que sostenía mi esperanza. Semanas después, mientras caminaba por las calles, el bullicio de la ciudad llenando el aire, el sonido de las bocinas y los vendedores, un coro que me envolvía, sentí una presencia a mi espalda. Me giré, pero no había nadie, solo el viento moviendo la basura en las esquinas, un susurro que me llenaba de inquietud, un movimiento que me recordaba la sombra. Esa noche soñé con el santuario, los árboles retorcidos susurrando mi nombre, sus ramas crujiendo como un lamento, y una voz, quizás la de El Cuervo, me dijo que la daga rota aún guardaba poder, un poder que podía usarse para cerrar el ciclo, un secreto que me llenaba de esperanza y temor. Desperté con el colgante en la mano, su madera cálida contra mi piel, un calor que me reconfortaba, y decidí regresar al santuario, un viaje que sabía que podía ser mi fin, un paso que me llevaba al borde. El camino fue más duro esta vez, el calor abrasador del verano de 2025 quemando mi piel, el polvo levantándose como un velo, un sabor amargo que se adhería a mi garganta, y al llegar, el altar brillaba con una luz tenue, las marcas antiguas pulsando como un corazón vivo, un latido que me llamaba. Clavé la daga de nuevo, un golpe que resonó en la noche, un eco que llenaba el espacio, y un viento helado barrió el lugar, llevándose las plumas y el eco de los susurros, un soplo que limpiaba mi alma. Luis apareció una última vez, su sonrisa un adiós definitivo, un gesto que me llenaba de paz, y supe que el ciclo se había cerrado, que mi alma estaba en paz, pero el vacío seguía allí, un silencio que gritaba mi soledad, un hueco que me recordaba todo lo perdido. El tiempo pasó como un río silencioso tras mi regreso del santuario, un año que se deslizó entre mis dedos como arena, dejando cicatrices que no se veían pero que sentía en cada latido, un peso que se asentaba en mi alma como una sombra permanente, un eco que no podía silenciar. Era junio de 2025 y el sol de la Ciudad de México calentaba las calles con una intensidad que recordaba los días oscuros de mi pasado. Un calor que subía desde el asfalto y se pegaba a mi piel como un recuerdo. Un fuego que me quemaba por dentro, un recordatorio de las pruebas que había enfrentado. El aire olía a tortillas recién hechas y gasolina, un aroma que llenaba las mañanas de Tepito, mezclado con el sonido de los vendedores gritando sus mercancías. Un coro que me envolvía como un manto familiar, un eco de una vida que intentaba reconstruir, un intento frágil de encontrar paz en el caos. Mi madre, con las manos más firmes, pero los ojos aún cargados de sombras, preparaba el desayuno, el chisguete del aceite en la sartén, un sonido que me traía paz, un susurro de normalidad que contrastaba con mis tormentos, mientras mi hermana, ahora con mejillas rosadas y una risa tímida, ayudaba con una energía que me llenaba de alivio, un milagro que atribuía al cierre del ciclo en el santuario, una luz que brillaba en mi oscuridad, un rayo de esperanza. El colgante de Luis colgaba de mi cuello, su madera desgastada por el tiempo, un peso que ya no cortaba, pero que seguía siendo un recordatorio, un vínculo con el amigo que había perdido y redimido, un símbolo de mi redención incompleta,
una cadena que me ataba al pasado. Los días transcurrían con una rutina que intentaba borrar las noches de rituales y sangre, un esfuerzo diario por limpiar las manchas de mi pasado, un trabajo lento que me costaba cada fibra de mi ser. Trabajaba en un mercado cercano, cargando cajas y negociando con los comerciantes, el olor a frutas maduras y sudor llenando mis pulmones. Un esfuerzo que me mantenía anclado a la realidad. Un trabajo que me daba algo más que dinero, a una identidad que no dependía de la violencia. Un refugio que construía con mis manos. Una vida que reclamaba como mía. Las mañanas comenzaban con el sonido de los camiones descargando mercancía. Un rugido que se mezclaba con el canto de los pájaros. Un coro que marcaba el inicio del día y el calor del mediodía me obligaba a descansar bajo un toldo. El sudor corriendo por mi frente, un recordatorio de la lucha que había dejado atrás, una prueba de mi resistencia. Pero las noches eran otra historia, un territorio donde la paz se desvanecía, un campo de batalla interno que no podía evitar. El susurro de Javier regresaba, un eco que se colaba por las rendijas del barraco, un sonido que me despertaba sudando, el colgante brillando débilmente en la oscuridad, un faro que me guiaba hacia recuerdos que no podía enterrar, un peso que me perseguía, un susurro que me llenaba de temor. Soñaba con el santuario, los árboles retorcidos susurrando mi nombre, sus ramas moviéndose como si aún guardaran vida, un crujido que resonaba en mi mente, y la figura borrosa del cuervo o Luis me miraba desde la distancia, susurrando promesas que no entendía, un misterio que me llenaba de inquietud, un enigma que me mantenía despierto, un secreto que no podía descifrar. A veces, el viento traía un olor a azufre, un aroma que me helaba la sangre, un hedor que me recordaba la sombra colosal, y me preguntaba si había desaparecido del todo o si solo esperaba, acechando en las profundidades de mi alma, un espectro que no podía exorcizar, una amenaza que vivía en mi interior. Una mañana, mientras llevaba una caja de tomates al puesto de Doña Rosa, el peso de la carga haciéndome jadear, el olor a fruta madura llenando el aire, un aroma que me devolvía la vida. Sentí un tirón en mi mente, una llamada que conocía demasiado bien, un impulso que me arrastraba como un imán, una fuerza que no podía resistir. Dejé la caja en el suelo, el polvo levantándose a mi alrededor como un velo, y seguí el impulso, mis botas resonando en las calles polvorientas. El calor del mediodía quemando mi nuca. Un fuego que me marcaba el camino, un sendero que conocía demasiado bien. Llegué a la clareira al atardecer, el cielo teñido de un naranja profundo, un color que parecía sangrar en el horizonte, un lienzo que reflejaba mi alma, y el altar seguía allí, intacto, las plumas moviéndose con el viento como si el tiempo no lo hubiera tocado. Un movimiento que me llenaba de temor, un signo de algo eterno. Las cicatrices en mi piel pulsaron. Un latido que me hizo caer de rodillas, un dolor que se extendía por mi cuerpo, una marca que me recordaba mi pacto. Y una voz clara esta vez me habló. El ciclo está cerrado, pero el precio es eterno. Era Luis, su figura translúcida más definida, sus ojos llenos de paz, un brillo que contrastaba con la oscuridad que había conocido, una luz que me ofrecía consuelo. Me dijo que mi redención había liberado su alma, un alivio que sentí en mi pecho, una liberación que me llenaba de esperanza, pero que la mía llevaba una marca que nunca desaparecería, un vínculo con lo sobrenatural que me haría sentir su presencia para siempre, un lazo que me ataba al más allá, una conexión que no podía romper. Antes de desvanecerse dejó caer un pequeño amuleto de piedra, su superficie fría contra mi mano, un regalo que olía a tierra antigua, un objeto que cargaba con su esencia, un talismán que me llenaba de promesas. Regresé al barraco con el amuleto, su peso un consuelo y una carga, un talismán que me llenaba de esperanza y temor, un equilibrio que sostenía mi alma. Mi madre lo miró con sospecha, sus manos temblando mientras lo tomaba, el crujir de sus dedos sobre la piedra, un sonido que llenaba el silencio, un eco de su preocupación, pero lo guardó en un cajón, un secreto que no cuestionó, un misterio que respetaba, un gesto que me llenaba de gratitud. Mi hermana curiosa me preguntó qué era, sus ojos brillantes con inocencia, un destello que me devolvía a la vida. Y le dije que era un recuerdo de un amigo, una verdad a medias que la hizo sonreír, un gesto que me llenaba de alivio, una conexión que protegía. Los días siguientes fueron tranquilos,
el bullicio de la ciudad llenando el aire, el sonido de las bocinas y las risas de los niños un escudo contra la oscuridad, un murmullo que me devolvía a la vida, un refugio que construía cada día. Pero una noche, mientras la luna brillaba alta, el amuleto se calentó contra mi pecho, un calor que me despertó, un fuego que me alertaba, y el susurro regresó, más fuerte, acompañado de un viento helado que sacudió las paredes, un soplo que traía ecos del pasado, un viento que me llenaba de temor. Salí al patio, el olor a lluvia acercándose llenando el aire, un aroma fresco que contrastaba con el azufre, un contraste que me ofrecía esperanza, y vi una sombra fugaz, quizás el cuervo, desapareciendo entre los tejados, su silueta un destello en la noche, un signo de su presencia. Supe entonces que mi lucha no había terminado, que la paz era un regalo frágil, un equilibrio que debía proteger, un hilo que sostenía mi redención, un camino que debía recorrer. Semanas después, mientras trabajaba en el mercado, el sudor corriéndome por la espalda, el sonido de las negociaciones llenando el aire, un coro que marcaba mi rutina, sentí otra llamada. Esta vez, el tirón fue más insistente, un zumbido que me llenaba la cabeza, un eco que me guiaba, y seguí el camino de nuevo, el sol quemando mi piel, el polvo levantándose como un velo, un sendero que conocía demasiado bien. Al llegar al santuario, el altar brillaba con una luz tenue, las marcas antiguas pulsando como un corazón vivo, un latido que resonaba en mi pecho, un pulso que me llamaba. Una figura emergió, no Luis, ni el cuervo, sino una presencia sin forma, un eco de la sombra colosal, susurrando que mi alma estaba ligada a un pacto eterno, un vínculo que no podía romperse del todo, una cadena que me ataba al pasado. El amuleto en mi mano se calentó, y lo levanté, su luz enfrentándose a la oscuridad, un brillo que llenaba el espacio, y la figura se desvaneció, dejando un silencio que me llenó de alivio, pero también de un temor renovado, un equilibrio que debía mantener. Regresé al barraco, el amuleto ahora frío, un peso que me ofrecía paz, y supe que mi vida sería una danza entre la luz y la sombra, un equilibrio que debía proteger, un camino que debía recorrer. Los meses pasaron, y la rutina se asentó, un ritmo que me ofrecía estabilidad, un refugio que construía cada día. Mi madre y mi hermana florecían, sus risas llenando el barraco, el olor a comida casera un refugio contra el pasado, un aroma que me devolvía a la infancia, un consuelo que me llenaba de paz. Ayudaba a mi madre a cocinar, el chisguete del aceite y el olor a chile llenando la cocina, un ritual que me llenaba de paz, un momento que compartía con ella, mientras mi hermana aprendía a tejer, sus dedos moviéndose con gracia, un signo de su recuperación, un milagro que celebraba en silencio. Pero cada luna llena, el amuleto brillaba, y el susurro regresaba, un recordatorio de mi deuda, un eco que me llenaba de inquietud, un susurro que me perseguía. Una noche, decidí enfrentarlo, un acto que sellaría mi destino, una decisión que me llenaba de determinación. Regresé al santuario, el viento aullando entre los árboles, sus ramas crujiendo como un lamento, un sonido que resonaba en mi alma, y enterré el amuleto junto al altar, un acto que olía a tierra húmeda, un sacrificio que me llenaba de esperanza, un gesto que cerraba un capítulo. La tierra tembló ligeramente, un rugido que resonaba en mi pecho, un eco que marcaba el fin, y un paz profunda me llenó. Aunque el susurro nunca desapareció del todo, un eco que se colaba en mi alma, un recordatorio de mi vínculo. Viví con él, aceptando que mi redención era un camino, no un destino, un viaje que llevaba en mi alma, un equilibrio que sostenía mi vida, una lucha que definía mi existencia. A medida que los días avanzaban, el mercado se convirtió en mi hogar, el olor a frutas, y el sonido de las voces un escudo contra la oscuridad, un refugio que construía cada día. Mi madre comenzó a cantar mientras cocinaba, un canto suave que llenaba el barraco, un sonido que me devolvía a la infancia, un bálsamo para mis heridas, y mi hermana me enseñó a tejer. Sus risas un consuelo que compartía con ella, un lazo que fortalecía, pero las noches seguían siendo un desafío, el amuleto enterrado pero su eco presente, un susurro que me recordaba mi vínculo,
un eco que me llenaba de temor. Una tarde, mientras descansaba bajo el toldo, un anciano del mercado me habló de los espíritus que vagan en los pueblos. Sus palabras un eco de mi experiencia, un relato que me llenaba de nostalgia, y me dio una pluma negra, un regalo que olía a humo, un objeto que cargaba con su historia. La guardé con el colgante, un símbolo de mi pasado y mi presente, un talismán que sostenía mi equilibrio. La paz que encontré era frágil, pero la sostuve con fuerza, sabiendo que mi lucha era eterna. Un camino que recorría con esperanza y temor, un viaje que definía mi alma. Con el tiempo, las estaciones cambiaron, el calor dando paso a las lluvias de julio, el olor a tierra mojada llenando el aire, un aroma que me traía recuerdos del santuario. Mi familia crecía en fuerza, mi madre cantando más fuerte, mi hermana tejiendo mantas para los vecinos, y yo cargando más cajas, negociando con una sonrisa. Pero cada luna llena, el susurro regresaba, un eco que me encontraba en la oscuridad, un recordatorio de mi deuda. Una noche, mientras la lluvia caía, acabé cerca del altar de nuevo, el barro pegándose a mis manos, y encontré el amuleto intacto, su luz débil pero presente. Lo guardé en mi bolsillo, aceptando que era parte de mí, un vínculo que no podía romper. Viví con Elo, construyendo una vida con mi familia, enfrentando la sombra con esperanza, sabiendo que mi redención era un camino eterno. Me encuentro sentado en el tejado del barraco, el sol del atardecer tiñendo el cielo de un rojo profundo, un color que me recuerda la sangre y la redención, un lienzo que refleja mi alma, un reflejo de las batallas que he librado. El aire está cargado de un olor a tierra seca y humo de leña, un aroma que se mezcla con el sonido lejano de los vendedores cerrando sus puestos en Tepito. Un murmullo que me envuelve como un recuerdo vivo, un eco de la vida que he construido con esfuerzo, un esfuerzo que me ha dado un propósito. Desde aquí veo las calles polvorientas, los niños corriendo con risas que cortan la quietud, un sonido que me llena de esperanza, y siento un peso en mi pecho, no de culpa, sino de una paz frágil que he aprendido a sostener, un equilibrio que he ganado con sangre y lágrimas. El colgante de Luis cuelga de mi cuello, su madera gastada por el tiempo y el roce, un talismán que ya no brilla, pero que sigue siendo mi ancla, un vínculo con el pasado que me recuerda quién soy y de dónde vengo, una conexión que me sostiene. En mi mano, la pluma negra que me dio el anciano del mercado descansa, su textura suave contrastando con la aspereza de mis dedos, un símbolo de las historias que aún llevo dentro, un relato que no termina. Estos años han sido un viaje dentro de mí mismo, un camino que no termina, un río que fluye con curvas inesperadas, un viaje que me ha transformado. La rutina del mercado, el sudor en mi espalda mientras cargo cajas, el olor a frutas maduras y el regateo con los comerciantes, se han convertido en mi refugio, un escudo contra las sombras que aún acechan en los rincones de mi mente, un lugar donde puedo ser Javier, no el sicario ni el elegido. Las mañanas comienzan con el rugido de los camiones descargando mercancía, un sonido que se mezcla con el canto de los pájaros, un coro que marca el inicio del día, y el calor del mediodía me obliga a descansar bajo un toldo, el sudor corriendo por mi frente, un recordatorio de la lucha que he dejado atrás, una prueba de mi resistencia, un símbolo de mi renacimiento. Mi madre canta mientras cocina, su voz un hilo de esperanza que llena el barraco, el chisguete del aceite y el aroma a chile y tortilla, un ritual que me devuelve a la infancia, un tiempo que creía perdido, un refugio que me ofrece consuelo. Mi hermana, ahora fuerte y segura, teje mantas que vende en el mercado. Sus risas un bálsamo que sana las heridas que no se ven, un milagro que celebro cada día, una luz que ilumina mi camino. Pero las noches siguen siendo un desafío, un campo de batalla donde el susurro de Javier regresa, un eco que se cuela por las rendijas, un sonido que me despierta con el corazón acelerado, el amuleto enterrado, pero su presencia aún viva en mi alma, un eco que me persigue. A veces, me pregunto si hice lo correcto al enfrentar la sombra colosal, si el precio que pagué, la marca eterna, el vínculo con lo sobrenatural valió la pena. Recuerdo la clarera, los árboles retorcidos susurrando mi nombre, sus ramas crujiendo como huesos, un sonido que aún resuena en mis pesadillas, y la voz de Luis diciéndome que mi redención tenía un costo, una verdad que me marcó. Creo que lo entendí entonces, pero ahora lo siento en cada fibra de mi ser.
A mi alma está ligada a algo más grande, un pacto que no puedo romper del todo, un equilibrio que debo mantener, una danza entre la luz y la oscuridad. El amuleto, que desenterré bajo la lluvia de julio pasado, sigue en mi bolsillo, su luz débil pero persistente, un recordatorio de que la paz que tengo es un regalo frágil, un hilo que sostengo con ambas manos, un tesoro que cuido. La pluma negra, guardada junto al colgante, me recuerda las palabras del anciano, su historia de espíritus que vagan en los pueblos, un eco que resuena con mi experiencia, un lazo que me conecta con lo desconocido, un puente entre mundos. Una tarde mientras descansaba bajo el toldo del mercado, el calor del sol quemando mi piel, el sonido de las negociaciones llenando el aire, el anciano regresó. Sus ojos, profundos como pozos antiguos, me miraron con una mezcla de reconocimiento y advertencia, una mirada que me atravesó el alma. Ha cerrado un ciclo, pero otros se abrirán, me dijo. Su voz rasposa como el viento entre las ramas secas, un susurro que me llenó de temor y esperanza. Me dio una piedra pequeña, tallada con marcas que parecían las del altar. Un objeto que olía a musgo y tierra, un aroma que me transportó al santuario, y me habló de un ritual para sellar mi vínculo. Un acto que podría darme paz o condenarme, una decisión que debía tomar. Lo guardé con el amuleto y la pluma, un trío que ahora llevo como mi carga y mi salvación. Un peso que define mi existencia, un legado que sostengo. Esa noche soñé con el santuario, la luz tenue del altar pulsando como un corazón, un latido que resonaba en mi pecho, y una figura borrosa, quizás el cuervo, me susurró que el equilibrio era mi destino, un camino que debía aceptar, una verdad que me guiaba. Decidí seguir su consejo. Una noche de luna llena, con el viento helado cortando mi rostro, el olor a lluvia acercándose llenando el aire, regresé a la clareira. El altar estaba intacto, las plumas moviéndose con el viento, un movimiento que me llenaba de nostalgia y temor, un recuerdo de los días oscuros. Saqué la piedra, el amuleto y la pluma, y los coloqué sobre el altar, susurrando una oración que salió de mi alma, un canto gutural que rasgó mi garganta, un eco de los rituales pasados, un himno que me liberaba. La tierra tembló ligeramente, un rugido que resonó en mi pecho, un sonido que marcaba el fin, y una luz blanca brotó, cegándome por un instante, un resplandor que llenaba el espacio, un brillo que me ofrecía paz. Cuando abrí los ojos, los objetos habían desaparecido, absorbidos por la piedra del altar, y un silencio profundo me envolvió, una paz que no había sentido en años, un alivio que me llenaba de lágrimas. Pero el susurro regresó, más suave ahora, un eco que me acompañaba como un compañero, un recordatorio de mi vínculo eterno, un lazo que acepté. Regresé al barraco con esa paz, un regalo que sostenía con cuidado, un tesoro que protegía. Mi madre me abrazó, sus lágrimas mojando mi rostro, un contacto que me llenaba de calor, un abrazo que sanaba mis heridas, y mi hermana me sonrió, su risa un escudo contra la oscuridad, un sonido que me devolvía a la vida. Los días siguientes fueron luminosos, el mercado lleno de vida, el olor a comida y el sonido de las voces, un refugio que construía cada día, un hogar que reclamaba como mío. Pero supe que el susurro nunca me abandonaría del todo, un eco que me recordaba mi deuda, un lazo con lo sobrenatural que definía mi camino, un compañero que me guiaba. Acepté que mi redención no era un final sino un viaje, un equilibrio entre la luz y la sombra que llevaba en mi alma, un camino que recorría con esperanza y temor, un legado que pasaría a quienes vinieran después. Con el tiempo, los días se llenaron de pequeños milagros. Mi madre comenzó a enseñar a los vecinos a cocinar, su voz resonando en las calles, un canto que llenaba el aire, y mi hermana organizó un grupo para tejer mantas para los más necesitados, sus manos moviéndose con gracia, un acto de bondad que me llenaba de orgullo. Yo seguí en el mercado cargando cajas y negociando, pero también empecé a contar historias a los niños, relatos de espíritus y redención, un eco de mi pasado que compartía con ellos. El susurro se hizo más suave, un murmullo que me acompañaba en las noches, un recordatorio de mi vínculo, pero también una guía que me ofrecía fuerza. Una tarde, mientras el sol se ponía, desenterré la piedra del altar de nuevo, su superficie ahora cálida, y la guardé con el colgante y la pluma,
un trío que sostenía mi equilibrio, un símbolo de mi viaje. Recuerdo a Luis, su sonrisa antes de desvanecerse, un gesto que me llenó de paz. Waigel curvó, su sombra fugaz entre los tejados, un destello que me guiaba, y sé que ambos viven en mí, sus espíritus guiándome, sus voces susurrando en mi alma. La sombra colosal se ha ido, pero su eco permanece. Un recordatorio de mi lucha, una marca que llevo con orgullo. Mi familia crece, y con ella mi esperanza, un lazo que me sostiene. Cada luna llena subo al tallado, el viento susurrando mi nombre, un sonido que me envuelve, y miro las estrellas, aceptando que mi redención es un camino eterno, un viaje que llevo en mi alma, un legado de luz y sombra que pasaré a los que vengan después. Una noche, mientras la lluvia caía suavemente, mi hermana se unió a mí, su risa llenando el aire, y supe que este camino no lo recorrería solo, que mi familia era mi fuerza, mi luz en la oscuridad.